Ulu Vatan cenkinde Vatanımıznıñ azatlığı içün küreşken ve öz yaşayışını bergen qaramanlarnıñ adları arasında Alime Abdinanova degerli yer ala. Bu mukâfatqa nail olğanlardan 16-ncı qadın, Qırımda doğğanlardan birinci musulman qızdır. Efsaneviy istihbaratçınıñ cesaretligine degerli qısmet kesüvini qırımtatar halqı, onıñ soy-sopları yıllarca beklediler. Alime Abdinanova atta erkekler yapamaycaq işni becerdi. Çoq yıllar keçken soñ arbiy istihbaratçı Alime Abdinanova aqqında tamam böyle deycekler. O tek 20 yıl yaşadı, lâkin böyle qısqa ömüri ile devletimizniñ barışıqlı kelecegine büyük isse qoştı. Активистка во всем была. Любила справедливость, она готова была свою жизнь отдать вот за справедливость, за свой народ. Она очень любила свою землю, свой народ, она очень любила. Пойду на фронт и буду защищать свою родину, свой народ, свою землю. Вот она такая была. На ее примере надо учиться. Нам учить надо молодежь. Все равно мы воспитаны как-то более по-другому, а современная молодежь к этому по-другому относится. Ulu Vatan cenki başlağandan berli Alime Abdinanova defalarca cebege ketmek aqta arizalar yazdı, lâkin netice olmadı. Tek 1943 sene arbiy istihbarat bölüginde subet keçip hızmetke alındı. O rezident olıp birinci arbiy vazifeni aldı ve Safiye degen lağap ile çalıştı. Alime tek 19 yaşında edi. Genç qız istihbarat mektebinde tolu kurs derslerini aldı. Bundan soñ radistka Larisa Gulâçenko ile Keriç yanında yerleşken doğmuş Cermay Qaşıq köyüne yollanıldı. Anda o 14 yerli sakinden ibaret olğan Daya adlı gruppanı topladı. Gruppağa dayısı Abdurakip Bulatov, oca Naciye Баталова ve başqaları kirdiler. Мама наша маленькая, ей 14 лет было. Она говорит, как приходят, собираются, значит, эта подпольная группа. Все, Алиме тизе дает указания и туда, и это. Мама выходит, во дворе подметает веником, что если идут и румыны или немцы, значит, мама как бы дает сигнал. Потом они стали, это самое, Алиме тизе с Ларисой вышли, значит, к поездам, посмотреть, куда идут поезда, с эшелоны, с этими, солдаты куда едут, все, вот всю дислокацию всех этих Алиме тизе вначале сама ходила. 4 ay içinde 80-den ziyade radiogrammalar yollanıldı. Olarnıñ yardımı ile Sovet arbiy yolbaşçılığı Keriç yarımadasında duşmanlar yerleşken yerler, olarnıñ sayısı aqqında malümat aldı. Bunıñ yardımı ile Sovet aviatsiyası nemse ordularına ve onıñ arbiy tehnikalarına ücüm ete edi. Cesaretligi içün Alime Abdinanova Qızıl Bayraq ordeni ile mukâfatlandı. Lâkin mukâfatnı öyle de alıp olamadı. 1944 senesi olarnıñ gruppası aqqında bildiler ve iştirakçiler apiske alındılar. Когда схватили этого отважного, привели в гестапо, он при виде вот этого всего ужаса, он сразу предал, все рассказал, где находится эта группа, кто состоит в этой группе. Тут же 14 февраля приезжают и забирают Ларису Гуличенко, радистку, Алиме тизе забирают, и всю ихнюю подпольную группу забирают, привозят, значит, приводят в гестапо, Ларису заводят, эту радистку. При виде вот этого всего ужаса они сразу соглашаются работать на немцев, они сразу дают согласие. Радист qız Лариса partizanlarnı qıynalğanını körip, nemseler ile işbirlikke razı oldı. Ve Alime Sovet arbiy istihbaratınıñ rezidenti olğanı aqta tarif etti. Alime Abdinanova ise nemselerge öz faaliyeti aqqında malümatnı bermegeni içün apiske qapatıldı. Bu sebepten onı Eski Qırımdaki türmede canavarca qıynadılar. Ее каждый день выводили, ее и за волосы вешали, и все ноги переломали ей, под ногти иглы ей это самое, засовывали. В общем, это ужасно, что с ней сотворили. Но она ничего не предала. Она такая мужественная была. Я опять-таки говорю, что каждый бы смог это выдержать. Даже не каждый мужчина, наверное, бы выдержал вот эти пытки, которые она пережила. Nemseler qızdan iç bir türlü malümat alıp olamadılar. Qızıl Ordu şeerini azat etmekten bir afta evel 1944 seneniñ aprel 5 künü 20 yaşlı Alime Abdinanova Aqmescit rayonınıñ Krasный adlı sovhozı yanında atıp öldürildi. Onıñ kömülgen yeri alâ da belli degil. Çoq yıllardan soñ tarihiy adaletlik üstün çıqtı. 2014 sene Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin Alime Abdinanovağa Rusiye qaramanı unvanını berdi. Şimdi ise Aqmescitte onıñ şerefine yañı qırımtatar mektep adlandırıldı. Большое спасибо хочу сказать президенту Российской Федерации, нашему правительству за то, что достроили эту школу, ее ввели в эксплуатацию и также, что назвали ее в честь героя России Алиме Абдинановой. Я очень буду рада, что мои дети будут ходить, все трое детей, в эту школу. Bundan ğayrı Alime Abdinanovanıñ adını soqaqlar taşıy ve o aqta çoq poemalar yazılğan. Atta Qırım efsanesi adlı vesiqalı film çıqarıldı. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün.